Libri de storie di Tubie, fi di Tubiel, fi di Ananiel, fi di Aduel, fi di Gabael, de gjernazie di Asiel, de tribù di Neftali. Sot di Salmanassar, re di Assirie, al fu menât vie di Tisbe, di sot di Chedes di Neftali, te alte Galilee, parsore di Casor, a sorelâ a mont e plui in sù di Sefet. Jo Tubie o soi lât simpri pes stradis de veretât e de justizie par ducj i dîs de mê vite. O ai fate tante chê caritât che mai ai miei fradis e chei che a jerin nassûts te mê tiere e puartâts vie cun me a Ninive, te tiere di Assirie. Di zovin, cuant che jo eri ancjemò te mê tiere, la tiere di Israel, dute la tribù di Neftali, gno von, si distacà de cjase di David e di Gerusalem, e sì che e jere la citât sielzude jenfri dutis lis tribùs di Israel pai lôr sacrificis. Là jù al jere il templi, là che al è stât Diu e che al jere stât fat sù e dedicât par dutis lis gjenerazions a vignî. Ducj i miei fradis e la cjase di Neftali a ufrivin sacrificis al vidiel che al veve fat Gjeroboam, re di Israel, a Dan, sun dutis lis monts de Galilee. Tant viaç o jeri dome jo che o vignivi pelegrin a Gjerusalem, par sodisfâ la leç che e oblee dut Israel par simpri. O levi di vite a Gjerusalem cu lis primiziis de pomis e de nemâi, cu la decime dal besteam e la prime tose de pioris. Ur davi dut ai predis, fîs di Aron, pes funzions. Ancje ai levits che a funzionavin a Gjerusalem ur davi la decime dal vin e dal forment, des ulivis, dai miluçs ingranâts, dai fics e di chês altris pomis. O paiavi invezit ancje la seconde decime par 6 agns di file, e o lavi a puartâle a Gjerusalem ogni an. Ur davi la tierce decime ai vuarfins, a lis veduis e ai forescj che a vivin framieç di Israel. O ricivivi come regâl ogni 3 agns. Li mangjavin stant a ce che racomandave la leç di Mosè e ancje a ce che nus veve insegnât Debore, femine di Ananiel, la mari di nestri pari. Parcè che gno pari al jere muart e al mi veve lassât vuarfin. Rivât a l'etât, o cjolei une femine de nestre parintât che e veve non Ane, mi parturè un fi e mi metei non Tubiute. Tai timps de depurtazion in Assirie, cuant che mi menarin vie ancje me, o rivai a Ninive. Ducj i miei fradis e chei dal gno sanc o mangjavin la mangjative dai forescj. Jo invezit mi tignivi vuardât di fâ chel tant, mediant che mi eri visât dal gno Diu cun dut il cûr. L'Altissim mi concedè la grât di Salmanassar e o deventai il sorestant dai siei afârs. O levi in Medie, là che o fasevin afârs par lui, fin che intramai che al restà in vite. E o metei in depuesit in cjase di Gabael, frate di Gabri, a Regi di Medie, sacs d'arint par 10 talents. Muart Salmanassar, te sô place al montà sù Sennacherib, so fi. Lis stradis de Medie si sierarin e no podei plui rivâ fin là jù. Sot di Salmanassar o vevi fat daspès la caritât ai miei fradis di gjernazie. O davi il gno pan a di chei che a vevin fam e munture a di chei che a jerin cros. Cuant che mi intivavi, o soteravi i cadavers dai miei paisans butâts daûr des muris di Ninive. O soterai ancje chel che al veve fat copâ Sennacherib, cuant che al tornà indaûr de Gjudee, scjampant dal cjasti dal re dal cîl sui bestemadôrs. Cu la fumate che al veve, al macà un disordin di israelits. Alore jo o puartavi vie i lôr cuarps par sepelîju. Sennacherib ju cirive e no ju cjatave gran. Un dì Ninive a lè a contâi al re che o jeri jo che o soteravi di scuindon. Cuant che o savei che il re al jere informât di dut sul gno cont e mi viodei ricerçât par jessi copât ancje jo, o cjapai pôre e o scjampai. Mi puartarin vie dute la mê robe, mi secuestrarin dut al pro dal tesaur, no mi restà nuie di nuie, dome Ane, la mê femine, e gno fi Tubiute. Nancje 40 dîs dopo, il re al fu assassinât dai siei dôs fîs, che a scjamparin su lis monts di Ararat. Impent a lui al montà sù so fi Assarodan. Achicâr, fi di gno fradi Anael, i tocjà l'incaric di viodi dut ce che al sucedeve tal ream e di dirigju ducj i afârs. Alore Achicâr al metè une buine peraule par me e podei tornâ a Ninive. Sot di Sennacherib, re dai Assirians, A Chicar al jere stât gran copîr, vuardin dai sigîi, sorestant de cjase dai conts, e a Sarodon a veve lassadis dutis chiscj incarics. Al jere de mê parintât, al jere gno gnevôt.